Tumela ngithobela sanibonani molweni bhotani lotshani abusheng dosha nedosikazi kaNonkwenkwezi hlala nami ndihlale nawe ungashenqi ungandishiyi nangomnye umzuzu kuba kaloku andiyo nix ngaphandle kwakho thokozani izidlondlo zikulu makhosi amakhulu bayede lisedi khanya bhotani bethunana ndiyazicamagushela. I come to you with a story time. My story times are meant to inspire, are meant to teach, are meant to raise awareness. Most of you would know that. And if this video in different ibande, I may divide the story time into two parts, but sizawubona. Let me see njengoba ndithetha nje. So okay guys, betuna, this is based on the fact that it's a new year. Most of you are going to be going around ningene endumbeni zabantu ezigodlweni zabantu eningabaziyo eniva ngendaba. You understand? People like me, you understand, people endibabone ku-social media okanye people you've been referred to by friends and family. I realize ukuthi most of us are gullible, you understand. We live in a very sure guys, pretentious world today. Awusenawuthemba xa sinothetha into zenyani. Libi ixesha esiphila kulo lele ndlala yi-recession. Wonke umntu uzama ndlela zonke into yoba angabi kwiqela elilambileyo, uyayiva ke ngoku. So in that with all that being said, ndizama ukuthi guys ndifuna sivula amehlo into yoba xa ukhangela unyango vula amehlo. Ithi sibani ithi poropopopo. One, yikhangela imeko yalo mntu othi uzawunyanga wena into yoba yena xa umjongile unyangekile na. Yayiva, andithi masibeni bahle sonke xa umbindalo ke andithi kaloku uzawuba ligqirha awuzube uligqirha ngenxeba umbi, kodwa ke bukhona ububi bokuziphatha kakubi. Yayiva, mjongo umntu. Awunawunyongwa ngumntu onesinqonqo apha onamaduma ukubonakala into yoba kuphuma silwe. Yayiva, icacile into yoba lo mntu lo ubomi abuphilayo ayibubongo. Ungenawunyangwa ngumntu ohlele ebugqwayibeni yena kuqala uthi le ndawo ahleli kuyo akukorojwanga nokorojwa. Yayiva, amanzi ekhona kunzima nje ukuthatha imopha akorobhe indawo abonela kuyo abantu. Yayiva, kunyukunyuku nje kwayena apha esiqwini, uyaunderstand, unuka amayeza. Kunyanzelekanga iyeza linuke kuwe xa ungumntu onyangayo. Yayiva, kutheni uzawunuki amafutha kaqam. Yayiva ke ngoku. So umjongo umntu xa engakwazi uzikhupha ebugqwayibeni, you understand, wena uza kukhupha njani? Xa ufike ehlala emkhukwini, uyinyanga ihlala emkhukwini, ibhedi ibekwa phezu kwetoti. Yayiva, of course I understand kukho iinyanga zaseDurban umzekelo ezifika zizosebenzisa eGoli bazimisela umkhukhu. Kwakhe wakhile, uyanderstanda, ekhaya kwakhiwe ngumzi mkhulu, uyanderstand, but uzosebenza apha. But kwale ndawo usebenzela kuyo kaloku noba ngumkhukhu manoko mayibe clean, mayicoceke, kubonakala into yoba kuhlala umntu ophilayo apha, hayi isilwane. Ndizama ukuthi ke vula amehlo umjonge umntu. You understand? So this is what happened to me, guys. Mna the person endithetha ngaye ngumntu that I thought, wow, unamandla ngommangaliso, because yewethu ndixela mna ngumntu okuthiwa ngumprofethi kwezi lali yabo, between Qonce and East London, andizuthi uba ndawoni. Bekuthunyelwa ngezizulu mntakaba Sisi Maria akamnyanga. Yayiva ke ngoku. Linene eli ndithetha ngalo, unxiba kakuhle ubhutizi, uhamba ngeemoto ezirayithi, awuyowujonga. So I went because ichomi yam ongasekhoyo, may her soul rest in peace, uSisi Amish, referred me to this person esithi yena uncedakele. Ndithatha umamam ke siye ke sihlale silandelana ke mna ke. Laa nto ndithi kwesi uhamba wedwa xa usezindaweni, because kulula ukubetha xa uhamba wedwa. Ndingakuqhatha urey mna masicamagusheni. Ndizama ukuthi ke ngondahamba ke nomamam, siyafika ke apha, hayi mntakaba wazitsho iindaba zam nezekhaya lam.
kwacacaca ebiza amagama abantu ndikuxelele mna. Ndoyiswa yintoba abize i-cellphone number kasista wam njengoba injalo ndathi hayi ndifike lapho ndibhalele khona. Uyayiva ke ngoku? Carried on wayendenzela isithunywa, ndiphakamisela isithunywa. Sithunywa eso ekwabonakalayo ndixelelwa lithonga into yoba ayikho ke le, but ngenxa yenkani ndaqhubekeka nokoyika abantu sonqena ukuthi kuzawuthiwa, you understand, andikwazi, andingomntu mna ongathandiyo ushiya into esithubeni, ndaqhubekeka, you understand. Kwafumaniseka into yoba ke ngoku ayikho kwale nto ibisenziwa, but ke bile cases sithe sesiphakanyisiwe isithunywa wathi kum, mani ndiyakudinga endumbeni yam, ikho nto endiyibonayo kuwe endifuna ukukunceda ngayo, amandla akho makhulu kakhulu, uyadinga. Uyayiva? Andifuni ube ligqirha likachitha ibhunga, zikhona into endifuna ukukubonisa zona, you understand. But ke ngoku wena amandla nawo adinga into yokuba uncediswe, you understand. Esithi umzekelo, uyaqonda ndiseGoli right now, I'm in Joburg right now, guys, eJoburg. Inqabile imvumisa. Eastern Cape thina sivumisela izinto ezinzima mntakabawo. Abantu kufika amadoda enxiba ii-gumboots, uyeva, ne-overall, kuxaka inkomo ayikhalanga, uyabona uba zinobulongo izihlangu, uyabona? Kuvinyiselwa into ezinjalo e-Eastern Cape, kuvinyiselwa iinyosi ezingenileyo, oxama abangenileyo, oononkala abangena ezirumini. Uyayiva ke ngoku? Kufuneka umoya usebenze, you understand. Asivumisela amahlaba omzimba thina, asivumiseli izichitho, you understand. Zinto zaseGoli lezi, hayi nisijonge kakuhle, uyayiva ke ngoku? So uGayi wayesithi ufuna undincedisa ndivule ingqondo, ikhona le nto indivalayo. Ewe uyasebenza mhlekazi, kodwa ndibona mna umntu ongathi angakude, uyayiva? Efothi ufuna into ngubani ongafuni uba ngukhokho, ubani ngusosobala, ukhokho ovula kweli nanqoba, yabona bazawuva ngam, ndimfumene owam, ndim lo wam, uyayiva? Ndikwahamba ke nale mother yam, eyi, sahamba nomamzo wam, ndibe imoto emsebenzini ke, kuyanetha ngale mini, ndizithe boots zam, ndifudumele ndisithile kamandi, uyayiva? The polo neck. Ngeniyani ndandingasafoli ke ngoku, ndandithi kulaa group, kulaa level yoba xa ufika enyangeni njengoba kufolwa phana, ubukwazi ufola imini yonke. Hayi, ungandithesti, bendingafoli mna. Bekuthi kwawufika mna kuthiwe makangene esigodlweni, uyayiva? Ndilinda nje laa mntu phakathi, uphuma kwakhe ngeniyane mna. Hayi ke ndangena. Athi hayi mani, ilula le nto yakho, ncinci nje, wena udinga uncedwa ndim njengenyanga, kufuneka inyanga incede ngenyangi, mna kufuneka ndikunike amandla, you understand, ndizovusa le nto ingathi ifuna ulala phaa kuwe, uyayiva ke ngoku? Wathi khulula, ukhulula ungqengqe phaa emva kwecanga, endilibone elikhukwana lilondlalwe phaa. Heyi, okay, inoba ndizawuqatshulwa. Heyi, ndiyafuna kangakanani. Kutheni lo mve engandicaciseli into yoba yintoni le nto azayenza, yintoni le nto azayikhupha kum okanye, you understand. Ndibona mna ngomfo sebhizi sana, ezihlukuhla, kuthiwani ngesiXhosa, kodwa ezihlukuhla ubudoda bakhe, like getting ready for action. Yibo, ufeyise odongeni. I'm like, hayi, noba izawungena kum. Ndaqonda andizubasabuza, andisafuni noyazi, ndim lo njengoba ebhizi eflathele ejonge edongeni. Mna chwechwins, uphuma ngomnyango, grebhiyane iibhutsi zam, ukuya emotweni, uyeva? Izicakashane zakhe ke xa zinibona, hayi bo, mhlekazi, uyaphi ngoku? Andiphenduli kwamntu, ndangena emotweni, uyeva? Ndathi kumamzo, hayi, ndizakuxelela endleleni. Yho, ndayophumla kude, ndakhe ndakhokha umoya into yoba yintoni le nto iphantse undehlela, you understand. So guys bethunani, zezinto zizanehlela nina nihambe nifuna uncedo kwezi ndumba zethu nezi zigodlo zethu zigcwele ilizwe because of lo TikTok no-YouTube no-Facebook, because kaloku ngoku siyanyanga sonke. Hayi jonga, silambile ke, futhi i-recession idlala ngathi, uyayiva ke ngoku? Ingxaki ke zizifo esizazifumana ngenxa yohambe sifakwa izinto ngabatata
abubuvuvu, akho yeza linofakwa ngobudoda bomntu apha, akho kwanto enjalo, kukungcola oko okudibene nokukhohlakala. Camagwini bethunana, till the next one.